Сегодняшнее наше заседание посвящено презентации новой книги, которая вышла в 2011 году, в ноябре этого года, и была приурочена к юбилею замечательного человека, отличника образования Августы Васильевны Конюховой. Ей исполнилось 100 лет. Нош тани та книга сярысь ке кӧня ке верано, вот мынам татын сыӵе командае. Пукисько мон и тыбыр сьӧрам чувствую. Мынам быдэс почти коллективе татын. Тани та книга пӧрмиз одӥг таӵе рос-прос егит, валась, тодӥсь, быгатӥсь командаеным ужаса ӵош. Одӥгез сыӵе малпан вал, мед вуоз вал та пӧртэм-пӧртэм лыдӟись доры, ӟучез доры но, бигерез доры но. Малы? Малы ке шуод, «Шудтэм шуд» когда куке потӥз, сое ведь асьме удмурт калык гинэ лыдӟыны быгатӥз. Нош таизэ данъям потэ вал ещё но паськытгес. Мед тодозы вал пӧртэм калыкъёс шуыса. И мон малпасько, туннэ вообще-то, наверно, данъясез вань, малы ке шуод, тае бигерез но, удмуртэз но, мукет калык но киязы но кутӥзы, лыдӟизы ни но шуыса. И прямо шуисько, что туннэ ваньмыз веразы ни, сыӵе со одӥг пуксемен гинэ лыдӟиське, и отын ик бӧрдон но, отын ик шумпотон но, отын ик серектон но, вот озьы ик со луыны кулэ. Шуныт книга, шуныт адямилэсь, позитивной адямилэсь, сыӵе гинэ лыктыны кулэ. Мон та книгаез поттысал туж трос, и ваньмыз мед лыдӟысалзы. Малы ке шуоно, зэмзэ но даур куара со ведь. И туж тросэз адямиос ещё мон аресъёс, мынэсьтымлэсь бадӟымъёсыз, ӧжытак мынэсьтымлэсь пичиосыз, лыдӟыса тодазы вайысалзы со аръёсты, син азязы пуктысалзы со адямиосты, кудъёсыз сярысь гожтэ Августа Васильевна. Нош гожтэ со сюлмысьтыз, сюлэмзэ сётыса, быгатыса, мылысь-кыдысь, удмуртсэ но, ӟучсэ но, мон шуисько, малы ке шуоно, но удмуртсэ мон тоже туж яратыса лыдӟи, малы ке шуоно, со аслам кылыным гожтэмын. Со лыдӟытэк но сюлмэ пыре вал, малы ке шуоно, тынад со кылыд, тынад вераськон кылыд. Тани книгаезъя но учкиськом, адӟиськом, со кыӵе чебер гожъяськыны быгатэ удмурт кылын но, ӟуч кылын но. Шӧдӥське солэн вот профессиональной редактор луэмез. Мон туннэ но учкыса потӥ удмурт кылын гожтэмзэ. Отын сыӵе, ну, образцовой предложениос, шуомы. Можно сое пыртыны, примеръёс кадь сётыны мукет учебникъёсы но, солэсь примеръёссэ басьтыса. Туж паймымон вал, что сыӵе ӧжыт дыр куспын книга пӧрмоз шуса, мон уг оскиськы вал, потоз сыӵе книга шуса. И действительно потӥз. И вот со отын но адӟиське дыр, солэн умой сямыз юрттӥз дыр. Обложкаез но кыӵе солэн, вылбамыз но чебер потэмын пуш ласянь но. Ну, тросэз вот юало, а малы вот, шуо, радызъя гожтэмын ӧвӧл. Нош со ведь тоже ваньмыз малпамын. Со не просто так тазьы тэтчаса-тэтчаса и главаосын кылдытэмын. Малы ке шуоно, адямилэн со улоназ, значит, тӥни со эпизодъёс кельтӥзы туж зол пытьы. И солэн возьматэмез тоже потӥз дыр. Вот тани таӵе ситуациын, мон тазьы со ситуациысь потӥ. И сыӵе со юн, кызьы со возе ассэ картэныз, кызьы со возе ассэ нылпиосыныз, нунокъёсыныз, кызьы со возе ассэ коллегаосыныз, тоже дышетскыны кулэ. Вань сыӵе учыръёс, куке адямилэн улонэз но, биографиез но луэ историлэн явлениез, как явление истории. Тани, шуом ке, Цветаева, Ахматова шуиськомы ке, одӥг ласянь соослэн кылбур творчествозы со одӥг, но соослэн асьсэлэн быдэс улонзы как явление искусства. Это неотделимые вещи, потому что соослэн асьсэлэн улонзы быдэс эпоха выллем луэ. Вот асьме пӧлын Августа Васильевна сыӵе кышномурт. Спасибо вам огромное за такое вот тёплое такое вот к ней отношение, за те слова добрые. Спасибо всем людям, которые её сопровождали по жизни, по творчеству, которые помогали ей. И, конечно, она для меня в первую очередь, конечно, не человек-легенда, как вы говорите, да? Она для меня очень добрый, близкий, самый близкий и родной человек, потому что все взрослые, семь братьев и сестёр, которые были у неё в семье, практически они все уже умерли. И у нас осталась вот эта одна тётя. Это связь времён, связь с нашими родителями. То есть мы практически вот через неё, как бы сказать, встречаясь с ней, общаясь с ней, Мы всегда вспоминаем всех наших родных и близких, тех, которых уже сейчас с нами нет.